Richard Tokbi ke pupu ke. Duarbagori dam dingai dang ne. Mo election ahutlo pute dampo, hopta isi aphrang poisa ron damlo pute election sitame kehailo pusi pupu. Congress. Sar lapu ke nangli pupe te nangji apotlo. Richard Tokbi alam nangli thanlo, Richard Tokbi alam to. Alangli ningjelo tahai mene. Richard Tokbi ke tangka poisa pidam o-o po mo election aphrang. Ano te kehailo. Kai kedam ting-ai nangne pusi kipu pu ha. Pulo ne pupelo ne nangli a-clip do ne ave ne phan chalo ne pine lak nangchinidunde sita. Richard Tokbi chevang, sodak ta chevang. Dongphur lorlo. Langsan edim pasan lorlo. Lapen ali ta thoklo. Ha, hem lang epon aman ta pilo. Dak nelitum adim chot kalilo. Along along ta pilo. Congress atum si development keklem, BJP atum klemkle. BJP atum ke matro Adani Ambani chot. Itum kipi tekang asang jitu hala anta 35 kg inut pen kelong ta nonke 5 kg anta chibhong. Development klemkle Richard Tokbi ke pu ha. Nangli ningkan 10 kecho ke netum dak Dipluso kedam adelong nangdonlo mante. Choi so alang hala su choi nangdondedetlo ante. Lapu pute humanlo pu re ting-ai nangnelo. Atam asap o judi chot lang ke non. Sar Richard Tokbi abang ke. Apotsi netum khindedetlang lapen klembomlang apa didi. Tani pu longle phelang pekri, lapen arlong sangti paphur longri. Monte mo ke nanglitum anake monit ta vang abang le, nanglitum kheti bati ta vir-et pu si pu. Aleng pu hai ta ningje thaptha de nangli jo, pele ke me lang ra. Bali arlong kephur nangpo, phur phe te hem aji kim nolo, tovar ta thok nolo neli ke. Hum, 1502 arlong bali phur nangjilang ti. Saint Claver ke thokpo. Ha, hadak pan pu ho. Oh. Ha, Phangcho arong pahedi hadak dhora tiniali. Hum 1202. A Saint Claver hedi arlong bali kephur nangkokpo, aphur nangnelo. Dimlo, development klem nangji pu ta arlong bali ta phur nangpo. Arlong bali khang eteng ha nongthok apotlo mante. Et kali aling hai ta, lapu le kaningje le ke me lang ma. La neli bali kephur ho ke nang disturb dunri no. Tiri ka. Lang abi the-ong si, lang apasan ta ho dei.